since 1953, when his first collection on the motion and immobility of Douve came out. His unbroken gaze at the core of the spirit, which mystical theologians used to call the point of the soul, stated and measured in subtly traditional verse, really captured the imagination of its first readers and has continued to capture the imagination of people ever since. It is a very great honor to produce Mr. Bonnefoy at this time. But the difficulty is that what we're going to do, Mr. Bonnefoy is going to read some unpublished poems, and he will read some of his translations of the unpublished poems, and he'll tell you a little bit about them before he does so. But first we're going to read on the motion and immobility of Douve, and perhaps maybe we ought to ask them to, we're going to read the first section, Théâtre. Would you like me to read the translations of the first section before? And let's vote. See, Eve, you're in a democracy. You want to vote on it? Who would like it? The translations. Yes. Fine. So, shall we read those first? The motion? I thought we'd read the translations first, and are you going to read the fragment first? Well, after having introduced him, I made him sit down. This really very seminal book has been translated by Galway Kinnell, and I will read the 19 sections of Théâtre, and Mr. Bonnefoy will read the French, and then Mr. Bonnefoy will go on from there. Théâtre. I saw you running on the terraces. I saw you fight against the wind. The coldness bled on your lips. And I have seen you break and rejoice at being dead. Oh, more beautiful than the lightning when it stains the white window panes of your blood. 2. The dying summer had chapped you with listless pleasure. We felt only scorn for the marred joys of living. Rather ivy, you would say, the way it clings to the stones of its night, presence without exit, face without roots. Last radiant window pane ripped by the sun's claw. Rather in this mountain, this village to die in. Rather this wind. 3. It was a wind stronger than our memories, stupor of clothing and cry of rocks, and you moved in front of those flames, head graft-lined, hands split open, all bent on death on the exulting drums of your gestures. It was the day of your breasts, and you reigned at last, absent from my head. 4. I awaken, it is raining. The wind pierces you, Douve, resinous heath sleeping near me. I am on a terrace in a pit of death. Great dogs of leaves tremble. The arm you lift suddenly at a doorway lights me across the ages. Village of embers, each instant I see you being born, Douve, each instant dying. 5. The arm lifted and the arm turned are simultaneously only for our dull wits. But these sheets of greenness and mud thrown back, what is left is a fire in death's kingdom. The dismantled leg which the high wind pierces, driving heads of rain before it, will only light you to the threshold of that kingdom. Douve's hands already slower, dark hands. 6. What paleness comes over you, underground river? What artery breaks in you where your fall echoes? This arm you lift suddenly opens,
catches fire. Your face draws back. What thickening mist wrenches your eye from mine? Slow cliffs of shadow, frontier of death. Mute arms reach for you, trees of another shore. 7. Wounded, lost among the leaves, but gripped by the blood of vanishing paths, accomplice yet of life, I have seen you sunk down at struggle's end, falter at the edge of silence and water, and mouth sullied by the last stars, break with a cry the horrible night watch. Oh, raising into the air suddenly, hard as rock, a bright gesture of coal. 8. The weird music starts in the hands, in the knees. It is the head, then it is the head that cracks. The music declares itself under the lips. It surges across the underslope of the face. Now the woodwork of the face comes apart. Now begins the tearing out of the sight. 9. White under a ceiling of insects, poorly lit in profile, your dress stained by the venom of lamps, I find you stretched out, your mouth higher than a river breaking far away on the earth. Broken being, the unconquerable being reassembles. Presence seized again in the torch of cold. O watcher, always I find you dead. Duve saying phoenix, I wake in this cold. 10. I see Duve stretched out. On the highest level of fleshly space, I hear her rustling. Black princes hurry their mandibles across that space where Duve's hands unfold, unfleshed bones becoming a gray web which the huge spider lights. 11. Covered by the world's silent humus, webbed through by a living spider's rays, already undergoing the life and death of sand and splayed out secret knowledge. Adorned for a festival in the void, teeth bared as if for love, fountain of my death, living unbearable. 12. I see Duve stretched out in the scarlet city of air, where branches clash across her face, where roots find their way into her body. She radiates a strident insect joy, a frightful music. With the black tread of earth, Duve, ravaged, exultant, returns to the highlands. This lamp. 13. Your face tonight lighted by the earth, but I see your eyes' corruption, and the word face makes no sense. The inner sea lighted by turning eagles. This is an image. I hold you cold at a depth where images will not take. 14. I see Duve stretched out in a white room, eyes circled with plaster, mouth towering, hands condemned to the lush grass entering her from all sides. The door opens, an orchestra surges forward, and faceted eyes, woolly thoraxes, cold heads beaked and pinched, flood over her. 15. Oh, gifted with a profile where earth rages, I see you disappear. On your lips bare grass and flint sparks invent your last smile. Deep knowledge which burns to ashes, the old bestiary of the mind. 16. Home of a dark fire where our slopes converge. Under its vaults I see you glimmer, Duve, motionless, caught in the vertical net of death. Immaterial Duve overturned. With the march of suns through funeral space, she reaches slowly the lower levels. 17. The ravine enters the mouth now. The 5 fingers scatter in the forest now. The primal head flows out among the grasses now. The throat paints itself with snow and wolves now. The eyes blow on which of death's passengers, and it is we in this wind,
in this water, in this cold now. 18. Exact presence, whom no flame can ever again hold back, attendant of the secret cold, living by that blood which springs and flourishes there where the poem is torn. It was necessary for you to appear thus at the numb limits, to undergo this ordeal, this death land where your light increases. O more beautiful with death's steeped laughter, now I dare meet you, now I can face your gestures flashing. 19. On the first day of cold, the head escapes as a prisoner flees into rarest air. But do for an instant that arrow falls and breaks its crown of palms on the ground. So we had dreamed of incarnate gestures, but with mine cancelled, we drink a cold water, and death's banners flutter at your smile, a tempted rift in the thickness of the world. Monsieur Yves Bonfoy. And now I will read the first fragment of this book, still in progress, but I will make first a kind of experiment. Recently, I decided to make my own translation of these poems into English. I am not able, of course, to write in your language a translation very good, but I believe that I am the only one able to understand the meanings, the ambiguities of my poetry, so that my translation can give some idea of what I mean at very difficult moments in the book. And also, I feel that I can find something specific in the field of rhythms. When I write my poems in French, I am, of course, very deeply determined by inner rhythms, by a general pattern of musical structure. And very often in the translations made in other languages, even if the meanings are correctly rendered into the new language, the rhythms are not very satisfactory to me. And the reason is very simple. Nothing is more subjective than the approach to rhythm in writing. Consequently, it seemed to me that I could try to retrace in English my own idea of the rhythms, inner rhythm of my poetry. Probably these very rhythms will appear strange and perhaps impossible in English, perhaps not, I don't know. And that is precisely the experiment I'm making. Maybe your answer will help me to understand if there is some reason in this endeavor or not. And as we have already read the English before the French, I will begin with the reading of this English translation of these fragments of the book. Also, I choose this first part of Douve because, as I already said, it was the time when I was beginning to write the book and to understand the secret meanings involved in this writing.
And now it's the same for me. I'm writing this book and I don't know exactly what it is to mean eventually for me. So I placed this reading under the sign of kind of obscurity, deeply related to the act of invention of the beginning of writing. The title of the book in French will be Dans le leurre du seuil, and in English it is approximately In the threshold's lure. And excuse my strange experiment, I will read this English text. Knock, knock forever, in the threshold's lure, at the gate which is sealed, at the sentence empty, in the iron shaking its eyeless wall, in language which is dark, in this man now silent, this man you call, but who doesn't rise, in the gathering where what to rejoice in lacks, in the grain of no shape and the drying wine, in the hand that keeps hold of an absent one, in the uselessness of remembering, in writing hastily garnered at night, and in these words, embers even before dawn, in the mouse that desires of another mouse, the honey no summer will ever ripen, in the note that sudden intensifies up to being ice-walled almost the way, then in the insistence of the muted note that breaks its naked foam under the star, in a star's reflection on still, in the anguish of bodies that don't unite, knock late, lips desiring even when blood appears, the hand still hammering higher sound when the arm is nothing but ashes dispersed. Farther off than the dog into earth's blackness, the ferryman throws himself, crying out towards the other shore, mouth full of mud, eyes eaten, steer your boat for us all into matter. What all does the pole sound? You do not know. What drift, nor what will light down there, benumbed with dark, the book's few words. Farther off than the dog, hardly covered over, you are wrapped, ferryman, in a cloak of science. You are spoken to, given one or two keys, the vain map of another shore. You listen, but your eyes are already bent on the obscure stream. You listen as they fall to the few spadefuls. Farther off than the dog who died yesterday, they want to plant, sailor, your phosphorescence. The hands of the young girls have pushed aside the earth under the plants that bears the gold of future grains. You could still tell their arms, whose shadows are deep, the swelling of their breasts beneath the tunic, laughing, catches fire up there. But you move up. You had been thrown, blood-stained, into the light. You had opened your eyes, crying the name of light, but the word
is not said when already the drapery of blood falls over the light. Laughing catches fire up there. It glows in the sickness that darkens and crumbles. Turn away from the fires of our shore. Farther off than the fire that had hardly caught is placed the fire's witness, the undeciphered, on a bed of leaves. Faces turned towards us, readers of signs. What wind from the dark side, unheard, will make them rustle? Which hesitating hands, as if discovering, will take and turn over the page's shadow? Which meditating hands, having, could we say, found? Oh, bend forward, give peace, light haze of the smile quivering on the brightened face. For the one who felt cold so near the shore, be Pharaoh's daughters and their servants, those whom water, still dark before the day, would reflect leaning on their red-clad shadow. And as a hand selects upon a table the almost open grain from the obscure tares, and taking it is doubled through the wood's dark water by its reflection where the way appears. Welcome, so they may sleep quiet in your voice. Our words a wind was piercing with endless squalls. Did you come here to drink some of this wine? I forbid you to drink any of it. Did you come here to understand this bread, dark as if burnt by my promise's fire? I forbid you to enter it with light. Did you come here in order to, at least, be appeased by water, some lukewarm water, drunk at the dead of a summer night after other lips, near the disordered bed upon the simple earth? I forbid you to touch even the glass. Did you come here for the child to glitter high in the air over the flame that seals him in the April hour's immortality, where he may play, and you, where the bird alights amid the welcoming, the nameless grass? I forbid you to raise your hands over the hearth of my power without shadows. Did you come here? I forbid you to appear. Do you ask? I forbid you to know the name already half said by your lips. Farther off than the stones, that the worker who stands upon the wall tears out late into the night. Farther off than the crow's flank, signing with rust the mist, when it passes into the dream, its cry heavy with murky earth. Farther off than summer, that the shovel breaks. Farther off than the cry in still another dream, throws himself crying, he who stands for us, a shadow that we cast beyond all things. And no unity, but these bodies fall when all its sudden mass against the pole, it forgets us. We, the words that tears up an inner night, since if I come to you in the written words, the room is empty. Is it another, the voice that answers me, or me again? Beneath the vault of the echo, am I multiplied, anything but a noise among others, torn from the vacant wall? We, among the noises,
we, one of them, breaking away from the wall that crumbles, widening out the abyss where the abyss falls, swelling with the fullness of things remote through an effect of changing vibrations in the network of monotonous causes. Look at this torrent. It throws itself into the void of summer, and yet motionless is the team of rearing horses and the blind face. Listen, the echoes not outside the noise, but in the noise, like its abyss, the noiseless cliffs, the craters where the noiseless waters break, the saxifrage, all tear themselves away from your eyes with an eagle's cry, the hand, where clashes the horse's breast, rushes the water, nobody knows, but let yourself be carried, dazzled eye, by the raucous wing. We, where the noises fuse, we carried. The predator, at its flight's summit, crying, bends back upon and lacerates itself. From the bosom, the obscure beak has split, pours the void. At the word's summit, still the noise. In our work, the swell of noise at a higher degree, but at the noise's summit, another light. All the visible, crippled, unrights itself. Embers, sparks of the coal of other worlds, when, in the hall of lightning, immobilized above the trees, bosom where sleep and death restlessly dream, a tunic half opening, the void welcomes the farthest of the eye in its naked joy. Utmost hour, cut off from all that now, electric bulb that kneels in silence and burns, deviated, shaken by the darkness that has no summit. I listen to you, vibrating in the nothingness of the work in progress throughout the world. I perceive the stamping of beasts whose pasture is a burning bulb. I take up the earth in handfuls, in that widening of the naked walls, which is still fathomless before the day. I listen to you. I take out of your rope basket, hold the earth. Outside, it's still the time of grief before any image. In the hand of outside, closed, has begun to sprout the wheat of this world's things. The ferryman who touches your shoulder with his thoughtful pole, and you, the one that night already shrouds, while your pole but vainly sounds the river's bed. Which one of you precedes? Which has followed? Who can have hope, give hope? Leaning, see on the water the upturned face and the reflected fire upon your shoulder. And now I will read the French poem. Heurte, heurte à jamais, dans le leurre du seuil, à la porte scellée, à la phrase vide, dans le fer
secouant sa matière aveugle, dans le langage noir, dans celui qui s'est tu et qui est appelé mais ne se lève, dans le rassemblement où a manqué le célébrable, dans le blé déformé et le vin qui sèche, dans la main qui retient une main absente, dans l'inutilité de se souvenir, dans l'écriture en hâte engrangée de nuit, et dans les mots éteints avant même l'aube, dans la bouche qui veut d'une autre bouche le miel que nul été ne peut mûrir, dans la note qui brusque s'intensifie jusqu'à être glaciaire, presque la passe, puis l'insistance de la note tue qui désunit sa houle nue sous l'étoile, dans un reflet d'étoile sur du fer, dans l'angoisse des corps qui ne se trouvent, heurte, tard, les lèvres désirant même quand le sang coule, la main heurtant majeure, encore quand le bras n'est plus que cendre dispersée. Plus avant que le chien, dans la terre noire, se jette en criant le passeur vers l'autre rive, la bouche pleine de boue, les yeux mangés, pousse ta barque pour nous dans la matière. Quel fond trouve la perche, tu ne sais, quelle dérive, ni ce qu'éclaireront, saisis de noir, les mots du livre. Plus avant que le chien qu'on recouvre mal, on t'enveloppe, passeur, du manteau des cygnes. On te parle, on te donne une ou deux clés, la vaine carte d'une autre terre. Tu écoutes, les yeux déjà détournés vers l'eau obscure. Tu écoutes qui tombent les quelques pelletés. Plus avant que le chien qui est mort hier, on veut planter, passeur, ta phosphorescence. Les mains des jeunes filles ont dégagé la terre sous la plante qui porte l'or des grainées futures. Tu pourrais distinguer encore leurs bras aux ombres lourdes, le gonflement des seins sous la tunique, rire sans flamme là-haut, mais tu t'éloignes. Tu fus jeté sanglant dans la lumière, tu as ouvert les yeux criant pour nommer le jour, mais le jour n'est pas dit que déjà retombe la draperie du sang sur la lumière. Rire sans flamme là-haut, rougeoie dans l'épaisseur qui se désagrège. Détourne-toi des feux de cette rive. Plus avant que le feu qui a mal pris, et placé le témoin du feu, l'indéchiffré, sur un lit de feuilles. Face tournée vers nous, lecteur de signes, quel vent de l'autre face, inentendu, les fera bruire? Quelles mains hésitantes, et comme découvrant, prendront, feuilletteront l'ombre des pages? Quelles mains méditantes, ayant comme trouvé? Oh, penche-toi, rassure, nuée, du sourire qui bouge en visage clair. Sois pour qui a eu froid contre la rive, la fille du Pharaon et ses servantes, celle dont l'eau, encore avant le jour, reflète renversée l'étoffe rouge, et comme une main trie sur une table le grain presque germé de l'ivraie obscure, et sur l'eau du bois noir prenant ce double d'un reflet où le sens soudain se forme, accueille pour dormir dans ta parole nos mots qu'un vent troué de ses rafales. Es-tu venu pour boire de ce vin? Je ne te permets pas de le boire. Es-tu venu pour apprendre ce pain sombre, brûlé du feu d'une promesse,
je ne te permets pas d'y porter lumière. Es-tu venu ne serait-ce que pour que l'eau t'apaise, un peu d'eau tiède bue au milieu de la nuit, après d'autres lèvres, entre le lit défait et la terre simple? Je ne te permets pas de toucher au verre. Es-tu venu pour que brille l'enfant au-dessus de la flamme qui le scelle, dans l'immortalité de l'heure d'avril où il peut rire, et toi, où l'oiseau se pose dans l'herbe qui l'accueille et n'a pas de nom? Je ne te permets pas d'élever tes mains sur l'âtre où je règne clair. Es-tu venu? Je ne te permets pas de paraître. Demandes-tu? Je ne te permets pas de savoir le nom formé par tes lèvres. Plus avant que les pierres, que l'ouvrier debout sur le mur arrache tard dans la nuit, plus avant que le flanc du corbeau qui marque de sa rouille la brume et passe dans le rêve en poussant un cri comble de terre noire, plus avant que l'été que la pelle casse, plus avant que le cri dans un autre rêve se jette en criant celui qui nous représente, ombre que nous jetons au-delà des choses, et la seule unité, ce mouvement du corps, quand tout d'un coup, de sa masse jetée contre la perche, il nous oublie. Nous, œuvre que déchire comme une nuit, car si je viens vers toi dans les mots tracés, la salle est vide. Est-ce un autre, la voix qui me répond, ou moi encore? Et sous la voûte de l'écho, multiplié, suis-je rien d'autre qu'un bruit quelconque, arraché à la paroi nue? Nous, parmi les bruits, nous, l'un d'eux, se détachant de la paroi qui s'éboule, se creusant, s'évasant, se vidant de soi, se gonflant d'une plénitude lointaine par un effet de vibration changée dans le réseau des causes monotones. Regarde ce torrent, il se jette en criant dans l'été désert, et pourtant immobile, c'est l'attelage cabré et la face aveugle. Écoute, l'écho n'est pas autour du bruit, mais dans le bruit, comme son gouffre. Les falaises du bruit, les entonnoirs où se brisent ses eaux, le saxifrage s'arrache de ses yeux avec un cri d'aigle final, où heurte le poitrail de la voix de l'eau, tu ne peux l'entendre, mais laisse-toi porter, œil ébloui par l'aile rauque. Nous, au fusant du bruit, nous porter. Le prédateur, au fait de son vol, criant, se recourbe sur soi et se déchire. De son sein divisé par le bec obscur, jaillit le vide. Au fait de la parole, encore le bruit. Dans l'œuvre, la houle d'un bruit second. Mais au fait du bruit, la lumière change. Tout le visible infirme se désécrit, braise où bouge l'appel d'autres campagnes. Quand, au creux de la foudre, immobilisé au-dessus des arbres, sein où remue en rêve, sommeil et mort, tunique qui s'entr'ouvre, le vide prend la tête du regard dans sa joie nue. Heure du bout, retranchée de la somme, maintenant, ampoule qui s'agenouille en silence et brûle, déviée, secouée par le noir qui n'a pas de cime. Je t'écoute vibrer dans le rien de l'œuvre, en cours à travers le monde. Je perçois le piétinement de bêtes dont le package est l'ampoule qui brûle. Je prends la terre à poignées dans cet évasement aux parois lisses où il n'est pas de fond avant le jour. Je t'écoute, je prends dans ton panier de cordes toute la terre. Dehors, c'est encore le temps de la douleur, avant l'image.
dans la main de dehors, fermée, a commencé à germer le blé des choses du monde. Le nautonnier qui touche de sa perche méditante à ton épaule, et toi, déjà celui que la nuit recouvre, quand ta perche recherche mais vainement le fond du fleuve, lequel précède, a suivi, qui peut espérer, qui promettre, penché, discerne sur l'eau la face inverse et le reflet de ce feu sur ton épaule. And now, in the last minutes of this reading, I will read some fragments of the last part of this poem, Dans le leurre du seuil. I have no translation to afford, but perhaps it is better thus. Here is the poem. Éternité du cri de l'enfant qui semble naître de la douleur qui se fait lumière. L'éternité descend dans la terre nue et soulève le sens comme une bêche. Parois, oui, parois nues où l'érosion, l'entaille, ont même aspect désert au flanc du monde, porte pourtant sous l'arc de l'érosion où déteint le cygne. J'aimais les pierres de seuil usées, fendues, leur jour se lève, achevé, qui le veut, entre l'œil qui s'accroît et le mot futur se déchire la taie de l'achevable. Entrons par ce porche de foudre dans le soir de l'achevable, entrons par ce labour en toi, en moi, de lumière pure. Je crie, regarde, ici, sur la lande de l'exprimable, à quelques mètres du sol, lointaine comme la chouette, c'est comme si la flamme prenait feu, et ce second brasier des possessions, comme s'il prenait feu encore dans les hauts de l'étoffe de ce qui est qu'un vent remue. Je crie, regarde, le quatrième mur s'est descellé. Entre lui et la pile, du côté nord, il y a place pour la ronce et les bêtes furtives de chaque nuit. Le quatrième mur et le premier ont dérivé sur la chaîne. Le sceau de la présence a éclaté sous la poussée rocheuse. J'entre donc par la brèche au cri rapide. Est-ce deux combattants qui ont lâché prise, deux amants qui retombent inapaisés? Je crie, regarde, le cygne est devenu le lieu. Sous la voûte de pierre fendue, nous sommes et ne sommes pas. Entre avec moi, obscur, accepte par la brèche au cri de faim. Et soyons l'un pour l'autre, comme la flamme, quand elle se détache du flambeau. La phrase de fumée, un instant lisible, avant de s'effacer dans l'air souverain. N'étant que le cri de joie du rien, la bouche ouverte et salive du rien, par la déchirure de la couleur où se ramasse le cri « Oh, trouve-moi !» N'étant que le feuillage du rien, je crie, et au-dessus de la vallée de toi, de moi, demeure le cri de joie dans sa forme pure. Oui, toutes choses simples rétablies, ici et là, sur leurs piliers de feu. Vivre sans origine, oui, maintenant, passer la main criblée de lueurs vides, et tout attachement une fumée, mais vibrant clair comme un airain qui sonne. Oui, à la vitre, dans un essai de fuir, à heurts sourds, criant parfois par une tête plus haut. Oui, dans la nuit,
où la télévision cherche le rivage, où l'antique espérance se penche sur les lèvres de l'image, mort dans la solitude du sang, l'épaule nue de l'image. Oui, par la nuit, où le besoin de sens presse longtemps le sein froid de l'image, et seul le cœur serré se détourne sous les constellations du vain désir. Oui, par le Dieu qui erre sous l'apparence d'un agneau, près de la fourgonnette, sous l'ampoule qui brûle toute la nuit. Je m'arrête, il s'arrête, j'avance, et ce visage se dissipe, éclairant ma jambe qui le pousse dans le givre qui crisse au dehors du monde. Oui, par la porte qui vibre du souffle de l'apparence trouée, et si je sors, je serai aveugle dans la couleur. Oui, par la vibration qui, parfois, semble finir. Oui, par la fièvre qui reprend tard dans le monde. Oui, par la voix violente contre le silence par le heurt de l'épaule, violemment contre la distance mais de ta foudre d'indifférence tu partages, ciel soudain noir, le pain de notre solitude sur la table. Oui, par le soir, quand il remue les cendres de la couleur, attend à main d'aveugle la montée de la flamme sans lumière. La foudre, l'arbre qui a crié sur sa gorge nue, et toi, ce qui demeure du ciel. Oui, par la cime éclairée, une heure encore. Oui, par la main qui trace violemment le trait de la cime, sans fin, sans avenir, parfois noyée d'une encre claire, parfois sombre, et sans place dans la lumière qui va seule. Oui, par la vitre brillante, à travers quoi la main de dehors simple tend le fruit, et cette chair est rouge, crépusculaire. On dirait que le fruit du premier arbre a terminé sa journée dans les branches de la douleur du monde, et il s'en va méditativement vers une autre rive. Oui, par ce feu, par le reflet du feu sur l'eau paisible, par le chemin du feu sous le fruit mûr. Oui, par l'après-midi où tout est silencieux et temps sans fin. Le temps dort dans la cendre du feu d'hier, et la guêpe qui heurte à la vitre a cousu beaucoup déjà de la déchirure du monde. Nous dormons dans la salle d'en haut, mais nous allons aussi et à jamais parmi les pierres. Oui, par le corps, dans la douceur qui est aveugle et ne veut rien, mais parachève. Et à ces vitres les feuillages sont plus proches, dans des arbres plus clairs, et reposent les fruits sous l'arche du miroir, et le soleil est haut encore, derrière la corbeille de l'été sur la table et des quelques fleurs. Oui, par la transparence de l'air et ses voix dans la transparence, voix inconnues. Oui, par le vide. Oui, par l'éponge qui ramasse sur la table les débris du pain et du vin. Oui, par la consommation chaque jour du mariage du ciel et de la terre. Oui, par l'enfant, et par ces quelques mots que j'ai sauvés pour une bouche enfante. Vois, le serpent du fond de ce jardin ne quitte guère l'ombre fade du buis. Tous ces désirs sont de silence et de sommeil parmi les pierres. La douleur de nommer parmi les choses finira. C'est déjà musique dans l'épaule.
musique dans le bras qui la protège, paroles sur des lèvres réconciliées. Oui, par la main que je prends sur cette terre. Et dehors, c'est l'éclair à nouveau, se détachant, criant par-dessous, glissant, décolorant la fin du ciel dans les pierres, passant à gué le peu profond ruisseau parmi les pierres. Oui, par la beauté nue, avec du déchiré, du forclos dans le mouvement de l'épaule. Oui, en toi, arrêté au gué du ciel, foudre, robe entr'ouverte sur l'abondance de la terre aux fruits obscurs. Oui, par la mort, oui, par la vie sans fin, oui, par le grand grenier, et Jean Aubry d'Orgon et ses fils Claude et Jean. Nous avons fait ce jour appui de communion, la date manque. Par hier réincarné, ce soir, demain, oui, ici, là, ailleurs, ici, là-bas encore, oui, par le bonheur simple, la voix brisée, s'enfle, retombera, œuvrer, oui, mais en nous, et par ce ciel, en lui, prendre, non prendre, la vague sans limite, sans réserve. Les mots comme le ciel, aujourd'hui, quelque chose qui s'assemble, qui se disperse. Les mots comme le ciel, infini, mais tout entier soudain dans la flaque brève. Thank you. So now I will read these poems, which are in fact the first part of my first collection of poems. And the only thing that I can say now is that when I heard them, I didn't understand very well what they were to mean for me. Later, I discovered that they were speaking about the death and the resurrection of poetry as such in my own experience. But the obscurity, which is probably very perceptible in them, was for me the place and the very act of the invention of my own poetry. I will read these poems, and after that I will leave this book and I will read only from an unfinished work, consequently a work of these recent years. Théâtre. Je te voyais courir sur des terrasses, je te voyais lutter contre le vent, le froid saignait sur tes lèvres, et je t'ai vu te rompre et jouir d'être morte, ô plus belle que la foudre quand elle tache les vitres blanches de ton sang. L'été vieillissant te gerçait d'un plaisir monotone, nous méprisions l'ivresse imparfaite de vivre. Plutôt le lierre, disais-tu, l'attachement du lierre aux pierres de sa nuit, présence sans issue, visage sans racines, dernière vitre heureuse que l'ongle solaire déchire, plutôt dans la montagne, ce village où mourir, plutôt ce vent. Il s'agissait d'un vent plus fort que nos mémoires, stupeur des robes et cris des rocs, et tu passais devant ces flammes, la tête quadrillée, les mains fendues, et toute en quête de la mort sur les tambours exultants de tes gestes. C'était jour de tes seins, et tu régnais enfin, absente de ma tête.
je me réveille, il pleut. Le vent te pénètre, douve, lande résineuse endormie près de moi. Je suis sur une terrasse, dans un trou de la mort. De grands chiens de feuillage tremblent. Le bras que tu soulèves soudain sur une porte m'illumine à travers les âges. Village de braise, à chaque instant je te vois naître, douve, à chaque instant mourir. Le bras que l'on soulève et le bras que l'on tourne ne sont d'un même instant que pour nos lourdes têtes, mais, rejetés ces draps de verdure et de boue, il ne reste qu'un feu du royaume de mort. La jambe démeublée où le grand vent pénètre, poussant devant lui des têtes de pluie, ne vous éclairera qu'au seuil de ce royaume. Geste de douve, geste déjà plus lent, geste noir. Quelle pâleur te frappe, rivière souterraine, quelle artère en toi se rompt, où l'écho retentit de ta chute. Ce bras que tu soulèves soudain s'ouvre, s'enflamme, ton visage recule. Quelle brume croissante m'arrache ton regard, lente falaise d'ombre, frontière de la mort. Des bras muets t'accueillent, arbre d'une autre rive. Blessée, confuse dans les feuilles, méprise par le sang de pistes qui se perdent, complice encore du vivre. Je t'ai vu ensablé au terme de la lutte, hésiter aux confins du silence et de l'eau, et la bouche souillée des dernières étoiles, rompre d'un cri l'horreur de veiller dans ta nuit. Oh, dressant dans l'air dur, soudain comme une roche, un beau geste de houille. La musique saugrenue commence dans les mains, dans les genoux, puis c'est la tête qui craque, la musique s'affirme sous les lèvres, sa certitude pénètre le versant souterrain du visage. À présent se disloquent les menuiseries faciales, à présent l'on procède à l'arrachement de la vue. Blanche sous un plafond d'insectes, mal éclairée, de profil, et ta robe tachée du venin des lampes, je te découvre étendue, ta bouche plus haute qu'un fleuve se brisant au loin sur la terre. Être défait que l'être invincible rassemble, présence ressaisie dans la torche du froid. Ô guetteuse, toujours je te découvre morte, douve disant phénix, je veille dans ce froid. Je vois douve étendue, au plus haut de l'espace charnel, je l'entends bruire. Les princes noirs hâtent leurs mandibules à travers cet espace où les mains de douve se développent. Ô défait de leur chair, se muant en toile grise que l'araignée massive éclaire. Couverte de l'humus silencieux du monde, parcourue des rayons d'une araignée vivante, déjà soumise au devenir du sable et tout écartelée secrète connaissance, parée pour une fête dans le vide, et les dents découvertes comme pour l'amour, fontaine de ma mort présente, insoutenable. Je vois douve étendue, dans la ville écarlate de l'air, où combattent les branches sur son visage, où des racines trouvent leur chemin dans son corps. Elle rayonne une joie stridente d'insectes, une musique affreuse. Au pas noir de la terre, douve, ravagée, exultante, rejoint la lampe noueuse des plateaux. Ton visage ce soir
éclairé par la terre, mais je vois tes yeux se corrompre, et le mot visage n'a plus de sens. La mer intérieure, éclairée d'aigles tournants, ceci est une image. Je te détiens froide à une profondeur où les images ne prennent plus. Je vois douve étendue. Dans une pièce blanche, les yeux cernés de plâtre, bouche vertigineuse et les mains condamnées à l'herbe luxuriante qui l'envahit de toutes parts. La porte s'ouvre, un orchestre s'avance, et des yeux à facettes, des thorax pelucheux, des têtes froides à bec, à mandibules, l'inondent. Ô doué d'un profil où s'acharne la terre, je te vois disparaître. L'herbe nue sur tes lèvres et l'éclat du silex inventent ton dernier sourire, science profonde où se calcine le vieux bestiaire cérébral. Demeure d'un feu sombre où convergent nos pentes, sous ces voûtes je te vois luire, douve immobile, prise dans le filet vertical de la mort. Douve géniale, renversée, au pas des soleils dans l'espace funèbre, elle accède lentement aux étages inférieurs. Le ravin pénètre dans la bouche maintenant. Les 5 doigts se dispersent en hasard de forêt maintenant. La tête première coule entre les herbes maintenant. La gorge se farde de neige et de loup maintenant. Les yeux vantent sur quel passager de la mort, et c'est nous dans ce vent, dans cette eau, dans ce froid maintenant. Présence exacte qu'aucune flamme désormais ne saurait restreindre. Convoyeuse du froid secret, vivante de ce sang qui renaît et s'accroît où se déchire le poème. Il fallait qu'ainsi tu parusses aux limites sourdes, et d'un site funèbre où ta lumière empire, que tu subisses l'épreuve. Ô plus belle est la mort infuse dans ton rire. J'ose à présent te rencontrer. Je soutiens l'éclat de tes gestes. Au premier jour du froid, notre tête s'évade, comme un prisonnier fuit dans l'ozone majeur. Mais douve d'un instant, cette flèche retombe et brise sur le sol les palmes de sa tête. Ainsi avions-nous cru réincarner nos gestes, mais la tête niée, nous buvons une eau froide, et des liasses de mort pavoisent ton sourire, ouverture tentée dans l'épaisseur du monde.